sin mo sòl. Dom bu sealladh ad ràdh mar mhaighstir-linn. Bidh mòran air an leabhar no Ruairidh Stephen labhradh. Leabhar na loidhneach beannaichte, bu bhreugha fon speur gam bochd-sa. A h-uile latha, tha mi a' coimhead chun a' mhuir. An dòchas gus aon latha, 's dòcha gum faic mi rudeigin a mhìnicheas seo. Ach anns na làithean a dh'fhalbh, ann an àite mar seo, chan fhaod e cumail falaichte. Tha e an-còmhnaidh a' tighinn air ais air an tràigh. Tha feum agam air freagairtean fhaighinn. Tha seo a' stad an-diugh. Craig, càit a bheil sinn a' dol? Chì thu ann am mionaid. Trobhad. Bha feum agam gu sealltainn a' bhaga. Am baga iasgaich. 'S e am baga a bh' aig m' athair. Athair Peter. Cha do dh'fhalbh e iasgach às Innis. Ach a-nis tha e an seo air an tràigh. Às dèidh na bliadhnaichean a dh'fhalbh. Dè cho idir a thachair an latha sin, tha na freagairtean aige fhèin agus Peter. Tha feum agad innse dhomh, Peter, mar an toiseach. Mar nach fhaod thu seasamh an seo is gun creideas am bràthair agad fhèin. Cha robh agam inntinn dè thachair an latha sin. Uaireannan tha mi ag iarraidh innse do chuideigin ach dè an uair sin, eh? Dè tha tachairt dhuinn fhìn? Tha e cho doirbh ag innse do chuideigin nuair a tha thu an aonar san t-saoghal. Thill sinn air ais bho iasgach dhan eilean. Bha a h-uile rud ceart gu leòr, bha sinn toilichte iasgach. Ach stad sin nuair a bha mi mu dheidhinn an obair. Thuirt e gun robh e a' toirt e dhut. Bha thu nas fheàrr aig iasgach. Cha robh fhios agam dè na dhèanamh. Cha robh an athair fhèin a' toirt obair dhomh, is bha mi cho fiadhaich. Cho, cho fiadhaich. An rud a thachair an latha sin, chan eil fhacal mo inntinn o chionn sin. Chan e am freagairt a bha mi ag iarraidh, ach dè bha mi a' coimhead airson? Gur e mo bhràthair an duine a mhurt mo athair. Bu chòir dha a bhith a' dol dhan phrìosan airson seo. Ach tha mi a' faicinn a-nis. Tha e air fulang thar nam bliadhnaichean. Leis nach robh ach a' mhuir eòlach air an dìomhaireachd aige.